السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله, къенин чи ихтилат йисаралди гьарис яз гьахъ жагъурзавай гуьзел асгьаби тир Салман аль-Фарисидикай жеда, Аллагь адалай рази хьурай. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد. Хъсан жедай вичин гафар кӀелайтӀа. Имам Агьмада сагьигь иснаддал риваятна лугьузва, яни Салман аль-Фарисиди, Аллагь рази хьуй, лугьузва: كنت رجلا فارسيا من أهل أصبهان من قرية جي. Зун Асбагьандай тир, Ирандай тир фарис, яни персид са итим тир Жай хуьряй. Хуьруьн чӀехидни зи буба тир, ва зи бубади зун акьван пара кӀандай, кӀваляй акъуддай тушир, ахлакь ва дин чӀур жез кичӀенай. Ва зун цӀайиз къуллугъ ийидай гьадан мужавир авунвай тир. ЦӀай туькӀуьн тийидайвал, яни цӀайиз ибадат ийизвай тир, мажуси дин гвай тир. Ва зи бубадизни са еке багъ авай тир яргъа, фад-фад фидай. Са къуз машгъул хьайила вич, вач фена бала багъдиз килиг лагьана, тапшурмишна зун ракъурна. Фидай рекье заз са кениса акуна гьана, хашпараяр авай, ибадат ийизвай, капӀзавай. Гьабурун патав агатайла заз хуш атана гьабурухъ галаз ихтилатна. За лагьана хьи, и диндин асул гьинай атанвайди, гьина авайди, Шамда ава лагьана. Ва гьибурухъ галаз амукьна та рагъ хъфидалди, нян жедалди гьич багъдизни фин тавуна. Няни хтайтӀа зун, бубади лагьана: вучиз фенач вун багъдиз? За лагьана: ба, зал ихьтин инсанар гьалтна, заз гьабурун дин дуьзгуьн, гьахъ яз акунва. Бубади заз лагьана хьи, гьараяр гана: туш, жи дин я гьахъ ва дуьзгуьнди. Ва кичӀе хьана, гьабурун диндиз физ кичӀена, кӀвачериз ракьар ягъана кӀвале туна зун. Ва за са къуз а кенисада ибадат ийизвай хашпарариз хабар гана хьи, а Шамда тижаратдиз, алвердиз къвезвай караванар атаназ хьуй, заз хабар ая, зун гьабурухъ галаз гагьатдайвал. Ва гьабуруни хабар гана са къуз. Ибур хъфидайла, гьа кӀвачерик квай ракьар кьатӀна, гьабурухъ галаз Шамдиз гагьатнава. Гьаниз фейила за лагьана: ина виридалайни михьи дин гвайди вуж я? Са кенисада ибадат ийизвай са рагьиб, кешиш къалурна абуру, зун гьадахъ галаз амукьна са кьадар вахт, ам пара пис инсан тир. Тапарар, инсанривай садакьаяр, пулар, къизил, гуьмуьшар кӀватӀдай тир. Кьейидалай кьулухъ инсанриз ам кутаз кӀан хьайила вичи лагьаналда: ада флан чкадал къизилар, гуьмуьшар чинва, тамаш садра. Инсанриз акурла хъел атана, валлагьи, лагьана, чна ам накьвадик кутадач. Таракай куьсарна къван гуз башламишна. Ахпа гьа кенисадиз, яни ибадат ийизвай чпин церковдиз маса са хъсан инсан гъана ва зунни гьадахъ галаз йисаралди амукьна. Ва уьмуьрдин эхир атана, ажал агакьайла, вичи лагьаналда заз: михьи дин гвай са инсан весият ая, къалура заз вун хьтин, ви рехъ тухудай. Адани заз, валлагьи, лагьана, зи дин гумайди заз чидай Мусил шегьерда, Иракда ава. Ва им дуьньядилай фейила кьулухъ гьадан патав фена, гьана амукьнава, ибадат ийиз, дин чириз гьадавай. Гьадан ажал атана, уьмуьрдин эхир атайлани гьада ракъурнава Нисибин лугьудай чкадиз са рагьиб, кешишдин патав, гьадан дин тухузвай. Гьадан уьмуьрдин эхир атана, ажал агакьайла, за лагьана, заз ви рехъ тухузвай са инсан къалура ая, гьадан патав фидайвал. Гьадани Амури лугьудай са чкадиз ракъурна. Гьана са хъсан инсан авай тир, яни хашпара, Аллагь Тааладиз ибадат ийизвай. Гьана са кьадар гьадахъ галаз амукьайла вичиз малар, хипер, са кӀус девлетарни хьана. Гьадан уьмуьрдин эхир атана, ажал мукьва хьайила вичиз лагьаналда: ви рехъ тухузвай дуьзгуьн са инсан заз къалура ая, гьадан патав фидайвал, вун дуьньядилай феназ хьуй, зун гьадан патав гумукьдайвал. Адан заз лагьана хьи, валлагьи, заз михьи дин гвай, зи рехъ тухузвай инсан заз чидач. Амма вун а девирдив агакьнава хьи, исятда пайгъамбар къведай вахт я, Ибрагьим пайгъамбардин дин гвай. Амни арабрин чилелай акъатдайди, гьана гьижрет авуна, куьч хьана Мединадиз хкведайди. Мединани чӀулав къванер авай чкада авайди, чӀехи хурмадин багълар авайди гьана. Ва а пайгъамбардизни вичин лишанар авайди, яни вирида чизвайди. Садакьа недай туш, амма гайи савкьват, гьадия къачузвайди. Ва адан далудал кьве лопаткадин арада лишан авайди, печать авайди. Гьам акун кумаз чир жеда хьи, гьа гьам пайгъамбар тирди. Жез хьайитӀа вун гьаниз вач лагьана. Гьа икӀ лагьана, са кьадар вахтунлай имни дуьньядилай фена. Зун са кьадар гьина амукьна, ахпа зав малар, хипер, девлет авай тир са тӀимилар. Ва зани бязи девеяр гвай мусафирриз лагьана хьи, за и девеярни гуда, хиперни гуда, зун а Медина лугьудай шегьеррик гьаник агакьара. Зун гьаниз твах, зун гьаник агакьара я. Абуруни хьуй лагьана, са кьадар рекьиз фена, малар, хипер къахчуна, са ягьуддиз маса ганва им, лукӀ яз. Ва гьа ягьуддин патав гумай тир зун, са кьадар вахтунда амукьна, ахпа Мединада идан имидин гада са маса ягьуд атана, Бану Къурайзадикай тир. Атана, зун къачуна гьидавай, хутахна Мединадиз. ГьакӀни а ягьуд авай чка хурмадин багълар авай тир. За фикирнавай тир гьана Медина ятӀа лугьуз. Ахпа Медина акурла, яни заз гьакъикъатан чир хьана хьи, гьана Медина тирди, чӀулав къванер авайди, вулкандин, ва гьакӀани пара хурмадин багълар авайди. Ва зун гьи ягьуддихъ галаз амукьна, лукӀ яз гьадаз, гьадан багълариз, тарариз къуллугъиз, кӀвалахиз. Та Аллагь Таалади Меккада пайгъамбар ракъурнава. Ва са кьадар вахтунлай Мединадиз гьижрат авуна, куьч хьана хтана Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم. Гьи чӀавуз зун тара кӀвалахзавай тир хурмадин, кӀаник зун чӀехи а ягьуд ацукьнавай тир, гьадан имидин гада анкай атана икӀ лагьана: Аллагьди кьирай а Къубада авай а бязи инсанар, Меккадай атанвай а пайгъамбар лугьузвайди кьилел кӀватӀ хьана, гьадаз дестеквалзава. И гафар заз ван атайла кӀаникай, заз къайи гьакь акъатна, гьа тара аватиз са тӀимил амай тир зун чӀехидин винел. Вич са жуьре гьана эвичӀна, вуч, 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 вуч лугьуз хьана. И чӀавуз и зун чӀехида зун акӀ ягъана хьи, ваз вуч ава лагьана. Акьахна тара, жуван кӀвалах давамар ая. Зун акьахна кӀвалахиз башламишна, нян хьайила хурмаяр кьуна Пайгъамбардин патав фена, صلى الله عليه وسلم. Садакьа лагьана гайила Пайгъамбарди гъил вегьена тӀуьнач, асгьабриз гана лагьана, вичи лагьаналда им сад. Ахпа элкъвена хъфена, мадни хурмаяр гваз хтана, вичи лагьана, кинен садакьа гайила на тӀуьначир, им садакьа туш, им савкьват я, гьадия я. Ва Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام къачуна тӀуьна лагьана. Зани лагьана, им кьвед лагьай лишан пайгъамбарвилин. Ахпа са юкъуз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام са кьейида аваз, гьам кутазваз асгьабри галаз Бакъида алай тир, гьанал ацукьнавай. Зунни фена, и кьулухъай фена, далудиз килигиз кӀан хьана, и кьве лопаткадин арада гьа печать, гьа хатам аватӀа лугьуз. И Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم-диз вич и кьулухъ галаз акурла, и вине кьатӀ алай пекер икӀна алудна, кьацӀал далу къалурна лагьана вичиз. КилигайтӀа, гьа кешишди лагьайвал, кьве лопаткадин арада печать ава, хатам ава, пайгъамбарвилин лишан тир. И чӀавуз вегьена кьуна зун, шехьиз, теменар гуз, далуд гьикӀ кьуна, къужахда кьуна Пайгъамбар ахъай тийиз хьана, صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбарди лагьана: инихъ хъша, икӀ хъша. Ахпа вичи хвешила шехьиз, вичин кьилел атанвай кьван, хьанвай кьван сеферар ахъайиз башламишна Пайгъамбардиз صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбардиз хуш атана, и асгьабриз лагь лагьана ви кьилел атанвай кӀвалахар. Аль-Фарисиди, гьа икӀ Салман аль-Фарисидиз, Аллагь адалай рази хьурай, йисарлай гьахъ жагъана ва Мугьаммад пайгъамбар жагъана صلى الله عليه وسلم. ЯтӀани ам, яни лукӀ тир, азад тушир, ягьуддин гъилик кӀвалахзавай тир, гьана амай тир. Ва Пайгъамбардини صلى الله عليه وسلم им лукӀвиляй азад хьун патал икӀ лагьана: жуван чӀехидахъ галаз къарар кьатӀ лагьана. Адани фена заз азадвилиз акъатзава, за къарар кьатӀин лагьайла, яни за ваз пул гуда, за кӀвалахда пул гуда, зун са мус ятӀани азад жедайвал. Адани икӀ лагьана: валлагьи, 300 хурмадин къелемар цана, гьабур хкаж хьана, еке жедалди, са кьадар гелкӀидалди чилик, ва 40 укъия къизил таганваз вун азад жедач лагьана. Адазни кесиб мал-девлет авачир, са лукӀ тир, азадвиле авачир. Пайгъамбарди عليه الصلاة والسلام асгьабриз икӀ лагьана: куь стхадиз куьмек ая лагьана. Сада 10 къелем, сада 15 къелем, сада 20 къелем, гьардак низ вуч аватӀа къелемар гъиз башламишна. Пайгъамбарди лагьана عليه الصلاة والسلام: садани кутадмир лагьана, за кутада чилик. Салман аль-Фарисиди колодец эгъуьнна яд акъатдайвал, ва асгьабийри къелем цадай фурар ийиз, Пайгъамбардиз эцигиз, эцигиз, эцигиз фена. Салмана лугьузва: валлагьи, садни къуру хьанач, вири акъатна лагьана. Къелемар ва багъ хьана. 40 укъи къизилни аламай тир. Гила, яни, варцар, йисар фенва. Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام са гъазаватда гъанимет гваз хтай вахтунда эверна Салманаз икӀ лагьана: ма и къизил фена ягьуддиз це, вун азадвилиз акъатдайвал. Ва гьа Пайгъамбарди ягайди гьа 40 укъия хьана, тамам хьана, азадвилиз акъатна. Сад лагьай гъазават ахпа Пайгъамбардихъ галаз иштирак авунвайди я Хандакь гъазаватдал. Ахпа гьадалай кьулухъ вири гъазаватра иштиракнавайди я, Аллагь рази хьуй адалай. Фейила ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم дуьньядилай фейила, Абу Бакр Сиддикьан девирда гъазаватра иштирак авунвайди я. Ахпа Умаран девир, ахпа Усманан девирда дуьньядилай фенвайди, Аллагь адалай рази хьурай. 70-80 йисаваз гьакӀа. Им я йисаралди гьахъ жагъурвал Аллагь Таалади агакьарнава. Ва ада пайгъамбарди ракъурнавай Къуръан ва гьадисар, илим, асгьабийрин фагьум агакьарнава чав. Аллагь рази хьуй гьадалайни ва гьадан стхаяр тир асгьабийрилай. Чун абурун дережадив агакьзавачтӀани, амма чаз абур пара кӀанзава. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم лагьанва: дуьньяда амаз вуж пара кӀан хьайитӀа, ахиратдани гьабурухъ галаз жезвайди я. والله أعلم، وصلى الله وسلم على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.